Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Dia Kasaï. Salut fidèles internautes, vous tous qui aimez Dibwe Dia Kasaï à travers le monde, nous sommes très contents, très heureux de vous savoir très très nombreux à ce moment en train de nous suivre. Aujourd'hui, nous sommes sur le site PMKO. Je vais vous faire découvrir ce site et puis vous donner l'information et les celle de savoir les travaux de montage des maisons préfabriquées sont aux arrêts en Mbuji-Mayi. Les 300 maisons préfabriquées, je dois vous rappeler que les travaux sont aux arrêts. Je suis sur le site, il n'y a ni ingénieur ni agent, il n'y a personne sur le site PMKO. C'est comme vous le constatez vous-même, les maisons quand même sont déjà montées. Il y a 14 maisons qui sont déjà montées, prêtes à être utilisées. Donc il reste pratiquement 286 maisons à monter. Selon les ministres provinciaux des infrastructures, travaux publics et consorts, ITPR, Joachim, que nous avions interrogé, il a précisé que les maisons non montées sont déjà ici en Mbuji-Mayi. C'est-à-dire les maisons non montées qui doivent être montées et amenées sur le site, autour de 100 sont en Mbuji-Mayi. Plus de 100 sont déjà en Mbuji-Mayi. Mais pourquoi les travaux ne s'exécutent pas? C'est la grande question et la population de Mbuji-Mayi ne comprend pas pourquoi les travaux sont aux arrêts ici chez nous en Mbuji-Mayi. Pour certaines personnes, une certaine catégorie de gens, ils assimilent l'arrêt de travaux par l'arrestation ou l'emprisonnement de Sami Jamal, qui est le responsable de Samibo, qui exécute ces travaux. Ils disent que non, lui en tant que boss et visionnaire de Samibo et même des maisons préfabriquées, son arrestation serait la conséquence logique de l'arrêt de travaux ici sur le site PMKO. Mais pour une autre catégorie de gens, ils assimilent cela par manque de certains outils, hein, de fondation qui éventuellement été fournis par la province, mais malheureusement, depuis un certain temps, il ne s'est pas fourni. Toutes ces questions-là, il y a ici sur place trois personnes, ils sont de la surveillance de ces sites et aussi ont des difficultés parce que j'ai parlé avec eux, ils disent que depuis un certain temps, ils passent des nuits entières dans l'obscurité. Ce quartier est un peu isolé de la ville de Mbuji-Mayi. C'est vrai que c'est à Mbuji-Mayi, mais c'est un peu isolé de la ville de, du centre-ville de la Mbuji-Mayi. Donc, centre-ville de Mbuji-Mayi jusqu'ici, on peut compter jusqu'à 10 kilomètres, bien, 10 ou 12 kilomètres du centre-ville jusqu'ici, à peu près, un peu à la périphérie où on est en train de monter ces maisons. Alors, vous constatez que c'est presque dans la brousse. Il n'y a ni éclairage ici sur place, eh ben, c'est un peu compliqué. Les agents nous ont fait voir, c'est-à-dire les gens de sécurité, ils ont fait voir qu'ils n'ont même pas à manger. C'est ça un peu qui est compliqué. La nourriture, il n'y en a pas. La sécurité est un peu compliquée. Et comment est-ce qu'ils vont sécuriser ces sites s'ils n'ont même pas de torches? Ils disent eux-mêmes qu'ils ont des... Bon, en fait, ils ont des torches, mais ces torches-là n'ont pas de piles. Bizarre. Alors, on va voir, on va visiter ces amis. Ils sont là. Hein? Nous allons les interroger et même vont parler. Deux agents de surveillance et même vont se présenter sur le site PMKO. Papa, voilà, jini je bangaji. Ya jina nje bajiki jai Paul. Tatu bajiki jai Paul, ujuweza mujimu kai mwabe ku PMKO. Jinsenteji. Senteji wa Samibo. Musito wa PMKO. Senteji wa Samibo. Wa Wa, wa, wa nzubu yo, wa mujimu wa nzubu yo kwa chibu mu PMKO. Mulama byamu biji bensa na binzu. Voilà. D'ailleurs, mujiwe wa senteji mulami wa byamu. Est-ce que byamu bija en sécurité? Ah, byamu bija en sécurité. Kakwenda chintu chidi chijimina to. Kakwenda chintu chijimina to. Ah. Est-ce que mwakala ni idée wa nzubu ikaje bubi basa mwabe? Iyo. Ijinga. Ijiji kumine nayi. 14. Karibu achinga ni midimu mima. Parce que kakwenda ni muntu wa Samibo ni nganya wewe senteji chini. Nzubu mima na kuchibanjiru cha mujimu webwa kubanga kwenzeka. Bakamba ni bulabo bwa musite PMKO buji bwa rusenga. Mina Samibo bwa bobo fo bimbula 20 cm bakule beto ba monte nzubu. Bakamba ku coordonnateur wetu ju coordonner mijimu e papa Lievin. Kwamba boni nzubu nyamba mfumo ajitu. Bibi kengale bikala bumbula 30 cm. Bangata bikoyolo ni bulabo bukunzi. Benza melange bere mu china cha 30 cm ache. Bangata katumbaka. Kadi babikila ne compacteur, ka compacter bakule beton bashishe ba monter nzubu. Bahetshangane habanyi mudimu hatutuye to nzubu ikumbana 14 bikoyolu ne bulaba bukunze buvua bafila kudi province abu kabuena kabidi koko to. Attends, mumoni Samibo ye havuyulwa uvua mua kuenza 15 20 cm wela beton. Mpindieu nualu nuasala ne bulaba budi banupesha mbua lusenga. Mpindieu mu bulaba bua lusenga wena mushindu wa kuenza 20 cm parce que mu 20 cm nutshiena anu mu lusenga. Donc il fallait kufoncer jusqu'à 30 cm et puis kuutiliser bikoyolu ne bulaba bukunza abi abi bavua bamba banuhesha banganyi. Mbikala bifuma kudi province. Mpindieu mbienzeka bishi buanyi kabilu. Bon, katuena bamanye to province udi muimanyika ne mpindieu buye utuma bikoyolu ne bulaba bukunze. Nunku bidi anu mudimu dia mutungunuka bualu hansha hadi misasa miluka 23 ya kuenza nayi beton materiel onso mukuabu. 23 c'est 29. 29 maisons. C'est-à-dire fondation déjà wa 29, 29 maisons plus 14. Ah, okay. Ni nzubu kabidi hansha hadi 16 miteka hansha ijigana mwa kuyimonte. Bon, masima ni bikuabu bintu yonso bia mudimu bidi koko tshidi tshimange tshia anu bikoyolu ne bulaba bukunze. Ah, kadi bantu badi bamba ne kinga tshia tshidi tshienze bua nzubu imana to mbualu mbakuata patron wenu Jamal. Bon. Badi bamba mudi bamba kadi patron wetu nansha bamukuata bavua bamba ne nansha badi bankuate midimu idi anu idi anu tshia bua kuenzeka. Nansha mukulumbula kuende bavua anu mumvua muvua bamba ne midimu idi anu tshia bua kuenzeka. Ok, mpindieu à part tshiotshi tshinatshi to ndi mujinga bua ne uprecise kabidi udi wela meji bua ne bikoyolu bio bilua lelu eu mudimu udi ubangana lelu eu. To bikolo bio bilua lelu eu badi kuenda ne bulaba bukunze badi bangata babanga kubisambakaja kudi katumba kenda kele mu bina bikavu bumbula abi abi benda bacompacte hadi benda bacompacte bena beto badi uluhande balu ba ingénieur bantu bonso ba mudimu eu badi anu ho badi ba benza mudimu ki mbatangana kato badi anu mu mbanza emu dibenga dia kuikala kwa bia kuenza nabi mudimu kabikoko to kadi bantu bonso basomba ku mbanza. Kasi bambe bua ne nani batoka ba muto batoka ba bena Turquie bavua ba monte bakabalukila kuabu. Batoka mbalukila bana betu bafika bashala bamonte wo mona nzubu wa etage mukuabu wangu ndi bamonte kudi bana betu bamona bibi kumbana tushala na bana betu bikala benza bobu. D'accord. Ah, mukulumpa wetu. Wetu. Jina ngani? Mema ndi Ntumba Chingoma. Tatu Ntumba Chingoma ku mu site wa PMKO deuxième mudimu kayi? Ndi sécurité civile. Sécurité civile wa site wa PMKO. Bweba wewe midimu mimana bua tshinyi? Parce que ye wambi mwenda mwambi yamba. Kadi bweba wewe midimu mimana bua tshinyi? Bwanyi mema Ntumba Chingoma midimu mimana anu bua bikoyolu ne malaba makunza province kudi muimakisha. Province kidi muimakisha. Kimuno bikoyolu to. To kimufile to. Kimbimana bualu mbakuata muena. To kakwena bualu bua abi to. Chilumbu chijamu cha bikoyolu ni malaba makunza. Kibidi bimakisha mudimu. Kibidi bimakisha mudimu. Ni lelu. Ni lelu. Oh. Bon, anji ngambile tunu. Mudi we mwene sécurité civile. Sécurité wa mwabe udi bishi mwimpa anyi mubi? Sécurité udi mwimpa calme kwena bualu nashi muhele to. Nudi mu jitalala. Katwene mujitalala to mwabe tudi bahangile ni mai tutulali ni nzala bahanga ni pile ya kwela mutorshi kayena koko. Oh. Bahanga balulala ni nzala. Ah. Tutulali ni nzala bahanga ni pile ya kwela mutorshi mai mina hakuna katwene nawo. Kadi bavu banusumbila mai ni banueshini bya kuja mbani. Konsweko. Uvutuhesha bya kuja papa Modeste kaji kachawaye. Tuli bashalo tulala mu. Papa Modeste mwe unganyi. Ki entrepreneur wa mwabeo. Mwene Samibo. Ah. Kivunu heshe bya kuja. Ah. Kadi jwele menji bwana hikala imuhanga makota kuno heshe bya kuja mwene Samibo. Anu bwa kutunguluka ni muji mwenye atunguluka nawe. Udi utunguluka nawo mu. Udi utunguluka nawo. Ulutunguluka nawo bishi parce que nshima chana na muifanyile bakunu peshe. Anu bintu bidi bikumbana mwa kuibaka nzubu nya bieta. Yeye bwaru kende koku to. Kadi a partir anu wakujia ken makunu kala nutumina makota na kwa agence no. Bon kadi si abwalu bujani bumutangila mukudi yeye. Wasi ndi munu mwana mujinde mwabona kanu bateke batemesha ka mujilu nota apparemment na shika feka ndo bana. Na shika feka tena banato. Oh, vous sentez que c'est un peu compliqué pour notre ami. Il lie l'arrêt des travaux par le soutien de la province qui n'est pas arrivé depuis un certain temps. Et il précise, selon lui, il est sentinelle de Samibo, hein, de M. Jamal. Lui dit que Si seulement le soutien de la province arrivait, dans 2, 3 jours, les travaux peuvent reprendre. C'est selon ce qu'il m'a dit. Alors, pour notre papa, je suis en train de parler en français pour aider à ceux qui écoutent français et qui n'écoutent pas bien Tshiluba. Pour mon papa là, qui est garde civil, hein, c'est garde civil, hein, il est garde civil ici au site PMKO, il dit que, en fait, la situation est un peu compliquée parce que là, il monte la garde, mais malheureusement, il n'a pas à manger. Il n'a même pas de piles à mettre dans les torches. Et les torches, même, nous allons voir vos torches, non? Comme on a torche. Hein, on peut voir quand même les torches, parce qu'il faut absolument, sur ce site, qu'on mette un peu du sérieux, qu'il y ait même des projecteurs pour permettre à... Parce que bah, les voleurs sont toujours là. Bivi badi anu koku qui peuvent toujours goûter. Trois personnes pour un site. Si tu es un wabu naka yonsu mujima toni kokana nudi ni hectare buni moni jiban pesh. 29 à part. 29 hectares. 29 hectares. 29 hectares, trois personnes seulement, c'est compliqué. Trois ou quatre personnes. En tout cas, on risque de perdre quelques matériels qui sont déjà exposés sur les sites. Les voleurs sont là. Il n'y a pas de torches, il n'y a pas de piles dans les torches. On va voir d'abord si réellement ce qu'il nous dit est vrai. On va découvrir ensemble avec vous. Ebi ki torche yenu. Yan ki torche unyi nende. Est-ce que butuku jitema bikola? Kayini tema to. Jitema mu twamani ka munyi munyi. Muje kayini pila kayini mshindo kutema ibikola to bumuje kayini pila to. Mwe bobele pile jitema bikola. Jitema bikola. Il y a une distance il y a combien de mètres? Jim 100 mètres. 100 mètres. 50 mètres. 50 mètres. Et Yeah. est-ce que il suffisant pour sécuriser site wenu mujima wa 20 hectares tout torche? To katuni tukumbana mukwenza nanko to kukumbana mukusikilize natu mu 29 hectares ito tubense twana bwana muchili mujimu mikala habwihi nunkweyo nzu michikala habwihi nunkweyo twende tuto twende tunyunguluka kadi na chituo cha mujimu wa bunyi kadi yo kala na chini kujiku na chipato washira shi projecteur bilimo kutuhehejela kumuko amalo. Ani banotekela pampa mapano Mapano. yetu pa panneau solaire. Eyo. Aja temishe mijilo. Butuku. Butuku awo nanko. OK, pi kadi pino kadi nyaka mwene pile nuno sécurité bishi. Kasi luta tuli tujinaru twakule chimwa kiluta tuli tujinaru mwabe papa havoi ho vutu sumbile pile yetu ela mutorshi bon ba torshi mwa bana betu ba policier gouvernement provincial vubesha pile kulubingu kaji kwenshi ngondu ibi isatu mpingiyo kakwenu batumina kabiji pile ito ngiyo. Amoni torche kinya samiboto. Eyi kuji torshi ya samibo ejibichi kuji torshi ya kuji gouvernement provincial vumufile hende wa ba policier ivo hayi ibichi lelo tutwakulanga ne iwe mwine mwibijunji ngambe kachena mwimpa to kene utema kabiji to ni bwalu bwa kakwene pili nye bakabasuma pila kumeno iji bafunyi boyela muyo yemo. Basuma nungwe kumeno pile. Bwani itema kumaka. Itema kuma. Ah. Oh là là là. Voilà, je crois que vous avez suivi les explications de notre ami. Ah, c'est compliqué. Nous devons soutenir le président de la République. Nous devons soutenir Fatshi Béton, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo dans ses actions. Les soutenir, c'est l'accompagner dans ses actions. Lui lance les actions, lui vous montre les chemins et vous, vous suivez. Il est le leader, le patron de la République démocratique du Congo. Banaliser ou exposer les gens de cette façon-là, c'est pas bien. Hein? C'est pas bien, vraiment, c'est pas bien. Nous vous invitons vraiment à la raison. Hein? Revenez quand même, vous qui nous suivez, les autorités, revenez quand même à la raison, mettez de l'ordre pour que ces travaux puissent aboutir correctement et qu'il n'y ait pas perte d'une seule pièce sur place. Bon, on va visiter. Wambe bwani kudi bine byumbula nef. Bine bigadi byumbula. Voilà, on va voir, il va nous expliquer. On arrive d'abord là où on a creusé des puits. Hein? On va voir comment est-ce que ça se passe. Voilà, nous sommes ici. Et alors, notre ami va nous montrer comment est-ce qu'il commence dès le commencement, c'est-à-dire à la fondation, jusqu'à arriver à monter les murs et consorts. Papa, tous les jacques, eh bien, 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 bien. Eyi misase igibaluka bwa kwanza na beton ya kwasa nzubu mina ya préfabrication. Eh, misasa. Eyo. Kiji buba inda ba baluka. Misase ewu mujianshemu iji 22 na chitema. Iji 29. Yonso muji bisase miteka mya bibiyemu kuji ya inzu ya enyanzu ya etage ya yana kanyanzu ya hanshi. Bon bali bayambula bayela nayi kadi buba ni bulaba ni bikoyolo bamana kwela bulaba ni bikoyolo bayela muchinemo nje bali bagutenteka bwa kuwenza beton wo musaseyo. Donc, ba ta musase ewu. Batenteka. Balana batenteka. Taka mu ndomo achine mwakadi bana kwele bulaba bukunza mu muni bikoyolo. Pinje bala benza beton. Kadi beton ujika babela kwanta nzubu bakanga mutu wa beton. Chine echi chiji 30 cm. Badi bangata bikoyolo ni bulaba bukunza Donc basamba. bikoyolo badi benze ni bulaba bukunza bwa kwela mu Chine. Kwele mu chine echi. Bala bajata bashinjika bala benza beton bala bamonte nzubu ha chine ha beton aho. Est-ce que mwakala chine chika chijika mwabyo. Chika vele bikoyolo meka chijika la chi. To bwa byonso bikabyela bibyela bu bikabyela bulaba bikabi bimana kuteka nzubu ebi. Mboni biko bine pinye bijumbule bijuye. Bibishale biji bisambo. Mboni bina mbinjirana bwana balenyi bikoyolo. Bela momu benza beton bamonte nzubu ho. Ok. Ça va. Donc bikwabo bijigu mpale kuno. Nonse mbina sibyo byo bilondana ne mbine bilondana byo inzubu siji yende yano. Kaje bi eyi sinkita. Eyinke. Kaje ipinje bantu badi muntu ni beza nabyo. Sibajana momu. Mie nubwikila bula nubwikila ntaja hampala. Bajana mu bula byo. Kakwena mushindo kanene bahete mifuba ya bantu ndem. Bon, katwena bahaji ba tumumbula ntanti bumbule bine kakwena mushindi baheta miabe jinkita to nkita wala kabon bitambano kala milama kana to muri mane mabuvumenze buvumi mwenekela ndambwe mishaji leo. Leo mu mishalano hale hale. Ok. Bobula bukunza bobo. Kibu bujiko Bwa bwanaka. Kibuji bame basamba kashini bisoka soke ebi bwa kwela mu chini emu bwa kushinsha kwenze beton. Kay tuzu butwimpa ba. Tubu ni mona tudi ni beauté. Tuzu butudi basa moi en tout cas félicitations au président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo parce que les maisons en tout cas c'est génial. Tuzu butudi ni beauté, tuzu butudi bien. Félicitations aussi kudi bantu bashila shila na badi utiliser moyen bwani. Tuzu bwetu tutwikala mushinde kumbusha. Parce que tutwakaje ko vila. Tuzu bwetu tutwa tutubasa mwabe tutwakaje ville. Boba twasa mwabe ton sous 300. Njuma bwani quartier kadika lo kimpa katamba. Kadika lo très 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 bien. Voilà Idriss Mukendi, je crois que nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cet entretien. Nous étions sur le site PMKO. Nous nous sommes rendus lorsqu'on a appris que les travaux sont aux arrêts. On a constaté nous-mêmes que évidemment les travaux sont aux arrêts depuis combien de jours? Il y a un mois et demi. Voilà, depuis un mois et demi, les travaux sont aux arrêts en Mbujimayi. Les travaux de 300 maisons préfabriquées. 14 sont déjà montées. Il y a déjà des puits qui sont creusés. Il y a les moellons qui sont déjà presque prêts pour être posés ici sur place. Bon, bref. Selon eux, selon leurs explications, nous leur concédons cette explication. Ils disent que si les maisons ne sont pas, ou les travaux ne continuent pas, c'est parce que l'appui du gouvernement provincial par rapport à certaines substances qu'on a apportées ici pour poser, n'y est pas. Donc si cet appui venait, en tout cas, les travaux vont reprendre. En dehors de ça, il y a une catégorie qui trouve que non, c'est l'arrestation de M. Jamal qui serait la conséquence de l'arrêt des travaux. Une allégation rejetée par les gens de Samibo. Ils disent que non, c'est pas ça. Parce que M. Jamal, depuis la prison, il avait dit que malgré mon emprisonnement, il va continuer à travailler et les activités du chef de l'État vont continuer. Et mon arrestation, mes démêlés avec la justice ne peuvent pas faire que ce que j'avais signé comme contrat s'arrête. Voilà, merci chers internautes. Vous avez vu, je crois qu'on va se retrouver très prochainement. N'hésitez pas de vous abonner sur Dibwe Diakassa, est très très nombreux. Abonnez-vous et puis partagez ces vidéos. Faites en sorte que notre chaîne puisse devenir la plus grande de la République, de l'Afrique, du monde. Alors, on se retrouve très prochainement. Au revoir. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Diakassai.